Информацион рауагъды фӕлгӕсты эфиры амоны Плиты Георги, изӕр хорз. Номдзыд паддзахадон архайӕг Гасситы Знауыры райгуырдыл рацыд 100 азы. Хуссар рауагъдӕуыд мысӕн мадзӕлттӕ. 10 азы рацыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырды бафыстыл. Цхинвалӕй Дзӕуджыхъӕумӕ коммуналон транспортӕн ивгъуыд къуыри фӕзындис уӕлӕмхас рейсыты фадат. Хуссар Ирыстоны нырыккон историйы зындгонд политикмӕ номдзыд паддзахадон архайӕг Гасситы Знауыры лӕггӕдтӕ ӕгӕрон сты йӕ раттӕг ирон адӕмы раз. Ахӕм хъуыдыйыл радон хатт сразы ис ивгъуыд къуыри республикӕйы ӕхсӕнад. Уӕд Цхинвалы ацыдысты бирӕнымӕц мысӕн мадзӕлттӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты архайӕг ӕмӕ курдиатджын дипломат уӕвгӕ Гасситы Знауырӕн йӕ цард ӕмӕ профессионалон архайды дӕргъы бирӕ бантыстис райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзӕгӕн. Йӕ ном та сыгъзӕрин дамгъӕтӕй нырид фыст у Хуссар Иры историйы. 100 лет и вся жизнь Знаур Николаевич весьма яркая, весьма поучительная, во многом трагичная, но во многом славная. Вот это все переплелось в его биографии. Сабыр, уӕздан ныхасы ӕмӕ уыцы ныхас адӕймагмӕ тынгдӕр хъардта. Самое большое завоевание, которое у нас есть в результате усилий таких политиков, как Знаур Николаевич, это наша независимость, это наш мир, это наша спокойная уверенность в завтрашнем дне. Конечно, мне лично запомнился с тех вот времен, когда начиналась наша новейшая история, зарождалась молодое государство, Республика Южная Осетия. Он вызывал безусловное уважение на всех уровнях. Он был величайший человек. Гасситы Знауыр Николай фырт райгуырд 1925 азы Дзауы районы Бузалайы хъӕуы. Уӕд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг фронтӕй ӕрӕздӕхыны фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Хуссар Ирыстоны педагогон институты физикон-математикон факультеты. Фӕстӕдӕр кусын райдыдта ахуыргӕнӕгӕй, фӕлӕ сфӕнд кодта йӕ ахуыр адарддӕр кӕнын ӕмӕ иттӕг хорз нысӕнттимӕ каст фӕцис Тбилисы политехникон институты хӕххон факультет. Уый фӕстӕ та Советон Цӕдисы Коммунистон партийы Централон комитеты цур уӕлдӕр партион скъола. Фӕкуыста бирӕ партион ӕмӕ паддзахадон структурӕтӕ, иттӕг хорз оратор, цымыдисон ныхасгӕнӕг, иу ныхасӕй гуырцӕй рахӕсгӕ лидер. Ацӕугӕ ӕнусы кӕрон ирон адӕм уыдысты ахсджиаг историон цауты хайадисджытӕ. Хуссар Ирыстоны адӕм раслӕууыдысты ног домӕнтӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд ног уавӕрты ӕрцахуыр ӕмӕ ног стратеги равзарын. Хъуыддаг цыд хӕстмӕ. Хуссар Ирыстоны парламенты сӕргъ Знауыр Николайы фырт слӕууыд 1995 фыццӕгӕм азы. Республикӕйы Уӕлдӕр Советы сӕрдары хӕстӕ ӕххӕст кӕнын райдыдта Хъуылымбегты Тъорезы куы ӕрцахстой ӕмӕ Тбилисы ахӕстоны куы бакодтой, уӕд. Коцты Станислав куыд ӕрымысыд, уымӕ гӕсгӕ уӕд парламенты депутаттӕн сӕ фылдӕр сразы сты Гасситы Знауыры кандидатурӕйыл. Но он понял, что другого выхода нет, что лучше с ним, с этим делом никто не справится из нас, что более сильного авторитета не было. Самое большое его достижение, что в самое трудное время для Южной Осетии, когда Южная Осетия оставалась без руководителя, на эту должность вступал Знаур Николаевич несколько раз. И фактически спасал от глобальной катастрофы, от гибели всю, весь наш народ, всю нашу республику. Он был самым авторитетным, он был безусловным претендентом на эту должность. И депутаты тогда Верховного Совета единодушно проголосовали за него. Ӕз Знауыры никуы федтон, нӕдӕр паникӕгӕнгӕ, нӕдӕр цыдӕр ахӕм сонт фарстытӕ дӕтгӕ. Йӕхи тыхджын сабыр дардта, мӕнӕ цыма рагацау хъуыддӕгтӕ иуылдӕр зыдта, цыма сӕ ӕмбӕрста, афтӕ. Партион органты бирӕ фӕкуыста, фӕлтӕрджын адӕм уыдис. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы фӕлтӕрджинад иннӕтӕн дӕр лӕвӕрдта, уымӕн ӕмӕ депутаттӕй фыццаг ӕрсидты чи уыдис, уыдонӕн сӕ фылдӕр политикӕйы никуы уыдысты. Хъуылымбегты Хъуылымбегты Торез Гуырдзыстоны хӕстонӕй куы рацыд, уӕд Гасситы Знауыр Никъалайы фырт фыццагдӕр бахатыд Хъуылымбегты Торезмӕ, цӕмӕй та ногӕй республикӕйы Уӕлдӕр Советы сӕрдары хӕстӕ ӕххӕст кӕнын райдайа. И привезли его в Цхинвал, и он ему прямо у стола сказал: вот теперь я тебе вручаю власть в твои руки. Но он никогда не был корыстным человеком. Он жил очень-очень скромно. Но, к счастью, потом Тореза Кулумбегова освободили. И первое, что сделал Знаур Николаевич, это предложил ему вновь возглавить парламент. То есть это был человек, абсолютно лишенный честолюбия. Фӕстӕдӕр уый нал сразы, цӕмӕй парламенты депутат суа президентон разамынады хуызимӕ разы кӕй нӕ уыд, уый фӕстиуӕгӕн. Фӕлӕ 2001 азы къухдариуӕгад кӕнын райдыдта президенты администрацийӕн. 2004 азы та ногӕй ӕвзӕрст ӕрцыд парламенты сӕрдарӕй. Бынтон ӕнгом, бынтон хорз базонгӕ стӕм, цыппӕрӕм парламент куы сывзӕрстой, уӕд. Уый уыди спикер, ӕз уыдтӕн вице-спикер, ӕмӕ иумӕ бирӕ фӕкуыстам, хорз фӕкуыстам. Дыууӕ сывзӕрсты рӕстӕджы дӕр хӕст райдыдта. Гуырдзы ӕрбабырстой, уый уыдис науӕдз азы, ӕмӕ стӕй та 2004 ӕмӕ 2008 азты. Уый уыд куырыхон гоймаг ӕмӕ политикон архайӕг. Республикӕйы мидӕг уагъта раст политикӕ, йӕ сӕйраг нысан уыд уавӕр ӕрсабыр кӕнын ӕмӕ адӕмы иудзинад фидардӕр кӕнын. Йӕ рахӕсгӕ фӕндтӕ кӕддӕриддӕр баст уыдысты Хуссар Ирыстоны рухс фидӕныл. Очень разумный, очень осторожный и лишенный крайностей. Он не любил крайностей. Куыд Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгады сырӕзты райдианы, афтӕ та 2008 азы Знауыр Никъалайы фырты уӕхсчытыл ӕрӕнцад уӕлдай стырдӕр бӕрндзинад. Гуырдзыстон нӕ сабыр кодта йӕ агрессивон архайд, фӕлӕ уый кӕдфӕндыдӕр фидарӕй зыдта, Хуссар Ирыстон кӕй уыдзӕн сӕрибар. 10 азы рацыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн ӕмцӕдисмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырды бафыстыл. Хӕларадон бӕстӕты хсӕн фидыдон бӕлвырдгӕнӕн цы бон райстӕуыд, уыцы бон ивгъуыд къуыри Джиоты Ӕхсармӕ Марат Кулахметов радтой уӕрӕх пресс-конференци информацион агентад «Спутник»-ы пресс-центры. Ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырд бындурон документ у республикӕйы дарддӕр размӕцыдӕн бындур ӕрӕвӕрынӕн, банысан кодта пресс-конференцийы Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар. К 2015 году, с момента признания России и Южной Осетии, было подписано несколько десятков различных документов. Основная задача на тот момент была восстановление республики после 2008 года. И в 2014 году уже было понимание, что надо республике двигаться дальше, гораздо дальше. И наши взаимоотношения стали более глубокие. Мы видели перспективу этого взаимоотношения. И было принято решение, что все-таки наш момент подписания соглашения мы очень серьезно поработали, обе стороны. И этот договор охватил несколько серьезных направлений нашей деятельности. Безусловно, он является базовым. 10 азы дӕргъы бафыстӕуыд 10 бадзырды ӕмӕ бирӕ суагъӕтӕ. Республикӕйы царды алы фӕдыздӕхӕнты дӕр инвестицион программӕйы фӕлгӕты сӕххӕст кодтой 200 мадзалӕй фылдӕр. На этот год, 25 год, в рамках инвестиционной программы у нас спланировано 17 подобных мероприятий в общей сложностью более миллиарда рублей. Это серьезные инвестиции. Я не говорю, сколько вложено и что сделано в области здравоохранения. Это многопрофильный медицинский центр, который в себя включает и роддом, и медико, и хирургическое отделение с отделением гемодиализа, это детская больница, это наш красавец театр. Я скажу, что это можно, республике можно гордиться им. Не в каждом субъекте Российской Федерации есть подобный театр. Ӕддагполитикон ӕмкуысткӕнынады алцинады фарстытӕ, экономикӕ, культурӕ, ӕнӕниздзинад, ӕппӕт уыдӕттӕ сты дыууӕ бӕстӕйы хсӕн активон ӕмкуысткӕнынад кӕм цӕуы, уыцы фӕдыздӕхӕнты иу хай. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы социалон фарстытӕм дӕр. У нас была поставлена задача привести заработную плату госслужащих к параметрам Северо-Кавказского федерального округа. Мы этих параметров достигли еще полтора года назад. Я вполне однозначно заявляю, что все бюджетники Южной Осетии получают не меньше бюджетников Северо-Кавказского федерального округа. Бадзырд ӕрмӕст барадон базӕ нӕ рауӕрӕх кодта, фӕлӕ ма йын ахсджиаг нысаниуӕг ис сабырад ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Договор о совместной интеграции, он вобрал в себя все возможные аспекты, которые обе стороны запланировали развивать совместно. Естественно, в этом процессе ведущую огромную роль играла и играет Российская Федерация. Именно благодаря ее поддержке, финансовой поддержке, поддержке во всех областях, мы сегодня имеем очень весомый, огромный, я бы сказал, шаг вперед в плане совершенствования практически всех сфер. Джиоты Ӕхсар банысан кодта, бадзырды сӕйрагдӕр фарст хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕдасдзинадӕн иумиаг тыгъдад саразын. Для нас Россия является гарантом мира и безопасности. А как мы знаем, чтобы что-то развивать, именно как в плане социально-экономическом, так и в других сферах, для этого нужна безопасность. Эта безопасность для нас обеспечивает Российская Федерация. Она своих решений, которые были приняты в августе 2008 года, она их не меняет. И мы совместно с нашим партнером Российской Федерации планируем, намерены дальнейшее развивать, укреплять, совершенствовать абсолютно все сферы. Бадзырд сӕххӕст кӕныны нысанӕн Уӕрӕсе рахицӕн кодта 35 миллиард сомы ӕмӕ спайда кодта Хуссар Ирыстоны социалон ӕмӕ экономикон фарстытӕ скъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы. С прошлого года приступили направленности экономическое создание рабочих мест. И вот первые ласточки, они появились, вот в прош... появились в прошлом году и в этом. В прошлом году это был консервный завод. Это хорошее современное производство, перспективное, я скажу, для республики с ее сельскохозяйственной наклонностью и, вот, и именно размещением в таком климатической зоне, это, конечно, кладезь. А в этом году, вот буквально неделю назад, присутствовали мы с министром экономического развития России, это камнеобрабатывающий завод. Конечно, это флагман. Заходишь в цех и просто берет гордость. Такого в Южной Осетии не было. Но у нас в этом году еще несколько объектов. Деревообрабатывающий завод. В этом к концу года выйдет на полную мощность Ирбазальт, который будет создавать очень востребованную высокотехнологическую продукцию. Честно говорю, у республики большие перспективы. Я скажу, мы в этом году увидим еще много таких, знаете, ярких объектов, серьезных, экономических, которые создадут в том числе. Марат Кулахметов ма банысан кодта, зӕгъгӕ, 10 азы дӕргъы арӕзт цы ӕрцыд, уыдон сты ацы бадзырд сӕххӕст кӕныныл чи куыста, ӕппӕт уыцы стыр куысты хатдзӕгтӕ. Ныр ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис Хуссар Ирыстоны размӕцыдӕн. Сейчас правительство республики занимается созданием новой программы социально-экономического развития республики на 26-30 годы. В основе это развитие собственной экономики, создание рабочих мест, поступательное развитие республики вперед. Безусловно, это охватывает и сферу туризма, это охватывает и направление сельского хозяйства, то, что востребовано и то, что, чем может похвастаться республика. Я скажу, это амбициозная программа, она серьезная, серьезная, требует соответствующих людских ресурсов, специалистов, ну и, конечно, желание работать. Я думаю, что ее реализация позволит сделать серьезный шаг республики вперед. Поэтому нам только остается гордиться, что это базовое соглашение позволило создать такой фундамент, который позволяет республике развиваться и двигаться вперед. Хуссар Ирыстоны ӕддагполитикон куыстуаты сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕ дарддӕр дӕр ӕмкуыст кӕнынад уӕрӕхдӕр ӕмӕ фидардӕр кӕндзӕн нӕ сӕйраг стратегион партнер Уӕрӕсеимӕ. Горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ ацӕугӕ къуыри сбӕрӕг чындӕуыд сахар уынгты машинӕты барсӕттӕн урӕд ӕмӕ арӕзтадон быроны фӕткхалӕн кӕритӕ. Администрацийы хъуыдыйы ис ӕввахс рӕстӕджы горӕты инфраструктурон уавӕрты ӕмӕ уынгты ӕдасдзинады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын. Цхинвалы горӕты администраци рейдтӕ ауагъта ӕнӕзакъонӕй тротуартыл машинӕтӕ уромыны, афтӕ ма сыл арӕзтадон бырон калыны цаутӕ рабӕрӕг кӕныны тыххӕй. Уыдон хъыг дарынц фистӕгӕй цӕуджыты. Ацы мадзал у горӕты инфраструктурӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ уынгтыл ӕдасдзинад хъахъхъӕныны тыххӕй комплексон программӕйы иу хай, банысан кодта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг. 20-30 лӕджы тыххӕй мӕ сывӕллӕттӕ фӕндӕгтӕм хизой мӕ. Уынгтӕ хгӕдтой уый бон нӕй. Нӕ горӕт цыдӕрхуызон сси, кӕй куыд фӕнды, афтӕ архайы, фӕлгонцы Ацы хабарӕн кӕрон рывӕрӕн. Рейдты рӕстӕджы горӕты администрацийы кусджытӕ барадхъахъхъӕнӕг органты минӕвӕрттимӕ иумӕ зылдысты горӕты сӕйраг уынгтыл. Рабӕрӕг бирӕнымӕц фӕткхалӕн цаутӕ. Уыдон тӕссаг сты фистӕгӕй цӕуджытӕн дӕр ӕмӕ транспорты змӕлынадӕн дӕр. Стӕй советский дыууӕ машинӕджы прямо тротуарыл сарӕнгонд иу фӕндагыл Валаджы заводскойы афтӕ цӕвӕхӕдтӕг дӕр зонын. Рейдты фӕстӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмбырд ауагъта горӕты администрацийы дӕлбаруӕвӕг структурӕты кусджытӕ, фадыгон милиционертӕ ӕмӕ фӕндагон постон службӕйы минӕвӕрттӕн. Гӕбӕраты Алан банысан кодта, проблемӕтӕм оперативонӕй хъусдард аздахын кӕй хъӕуы ӕмӕ къорд хӕслӕвӕрды бакодта кусджытӕн. Мах хӕсджын стӕм не мбӕстӕгты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныныл. Уый тыххӕй ӕппӕт ӕнӕзакъонон машинӕтӕ уромӕн бынӕттӕ аиуварс кӕнын ӕмӕ тротуартӕй ӕмӕ фӕндӕгтӕй арӕзтадон бырон аласын, банысан кодта Гӕбӕраты Алан. Nolla is стоянка. Стоянка nis olemas alusel, бынат Кӕд нӕм добровольно Тау Адаме кама бамбарима хажар разетия ли адаме безопасность нарушается вообще хахал. Кӕд гӕнӕн нӕ. Уымӕй уӕлдай ма горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг бахатыд мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕм, цӕмӕй баххуыс кӕной ацы проблемӕ цыбыр рӕстӕгмӕ аиуварс кӕнынӕн. Ацы архӕйдтыты фӕстиуӕгӕн горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы ныфс ис, ӕрмӕст Цхинвалы ӕддаг бакаст фӕхуыздӕр кӕнын нӕ, фӕлӕ ма цӕрджытӕн хӕрзвадӕттӕ саразынӕй дӕр. Ацы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг къахдзӕф у горӕты инфраструктурӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнынӕн. Цхинвалӕй Дзӕуджыхъӕумӕ коммуналон транспортӕн ивгъуыд къуыри фӕзындис уӕлӕмхас рейсыты фадат. Мӕйы дӕргъы райсомы 10 сахатыл Цхинвалы вокзалӕй Цӕгат Ирыстонмӕ цӕудзӕн цыппар автобусы. Цӕуыл баст сты рейсыты бонвӕтк ивындзинӕдтӕ, уый тыххӕй у Чертхъоты Регинайы репортаж. Цхинвалӕй Дзӕуджыхъӕумӕ иу автобусы бӕсты ацыд цыппар рейсон автобусы. Ацы хъуыддаджы фӕдыл ӕмбӕлон фӕндон рахаста паддзахадон унитарон куыстуат автомобилон транспорты управлени. Цӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕй машинӕ скъӕрыны барты гӕххӕттытӕ раивынмӕ чи цӕуы, уыдон зындзинӕдтӕ ма ӕвзарой, уый тыххӕй. Цхинвал ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы хсӕн автобусты куысты ног график йӕ тыхы бацыд 15 мартӕй фӕстӕмӕ. Автобустӕ нӕ очередӕй кӕй хизынц, уый тыххӕй нӕм адӕм райдыдтой махмӕ дӕр сӕм сын бакодтам дыууӕ рейсы, дополнительный рейстӕ. Абонӕй нын уже ацыдысты цыппар автобусы. Уый размӕ нӕ ссыди дыууӕ, абонӕй цыппар автобус. Паддзахадон унитарон куыстуат автомобилон транспорты управленийы банысан кодтой, зӕгъгӕ, автобустӕ иууылдӕр рейсты цӕудзысты райсомы 10 сахатмӕ. Билеты аргъ у 600 сомы. Праваты рӕстӕг куы фӕуа, уӕд сӕ куыд фӕивджыстӕм? Ивгӕ софтӕ фӕкӕнджыстӕм, мӕнӕ кӕд адӕм уа, уӕд сӕ ныууадздзыстӕм, фӕлӕ нын уыйбӕрц адӕм нӕ баембой. Особенно мӕнӕ мартты махӕн иу машин, уый размӕ нын иу машинӕ кӕд ацыди, уӕд иу хорз. Дыккаг дӕр. Нӕ, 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 не закъуд. Куыстуаты банысан кодтой, зӕгъгӕ, ног график кусдзӕн мӕйы фӕудмӕ. Республикӕйы цӕрджытӕн куысты график сӕ бон базонын у автомобилон транспорты управленийы. Фыццаг нӕ фӕндыдис ӕмӕ сӕ графикыл сбадын кодтаиккам. Фӕлӕ джы райсом уыйбӕрц алчидӕр стараться кӕны, ӕмӕ райсом ацӕуа. Мӕнӕн 10 сахатмӕ уже ничиуал вӕййы. Стӕй ма мӕн акӕсут. Хамыстӕм иууылдӕр таксисттӕ, окруженный стӕм мӕдӕн. Адӕймаг автобусы иу сахат куы фӕбада, уӕд стеллижимӕ цӕуы, уыдон сӕ ракӕ-бакӕ кӕнынц. Фӕлӕ нит. Автотранспортон управленийы радзырдтой, зӕгъгӕ, мидӕггагон рейстӕ баззайдзысты ныры онг куыд уыдысты, афтӕ. Билетты аргъ нӕ фӕфылдӕр уыдзӕн. Ацы аз дӕр та уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ сарӕх сты хус кӕрдӕг ссудзыны цаутӕ. Уымӕ гӕсгӕ уӕлрадон уавӕрты министрады ирвӕзӕн зынгхуыссынгӕнӕн дӕлхӕйтты архайынц фӕтыхджындӕргонд режимы. Министрады специалисттӕ та радон хатт фӕдзӕхсынц, цӕмӕй адӕм артимӕ архайгӕйӕ уой уӕлдай арӕхстджын. Уымӕн ӕмӕ зынгсирвӕзтыты фылдӕр хай баст у фыццаджыдӕр зынгимӕ ӕнӕрхъуыды архайдыл. Хус ӕнуд кӕрдӕг судзыны цаутӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый фӕстиуӕгӕн уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хӕйтты ракодтой фӕтыхджындӕргонд режиммӕ. Специалисттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, зынгсирвӕзтыты аххосаг фыццаг рады дӕр вӕййы адӕймаг йӕхӕдӕг. Ӕдасдзинады уагӕвӕрд ницӕмӕ даргӕ, бирӕтӕ сӕ зӕххы фадгуыты судзынц хус кӕрдӕг, зынг ахъуызы ӕмӕ судзын райдайынц быдыртӕ ӕмӕ хъӕдтӕ дӕр. В период значительного потепления с 10 по 17 марта на территории Республики Южная Осетия зафиксировано 51 случай возгорания. В большинстве случаев причиной таких возгораний является человеческий фактор. Граждане сжигают мусор и прошлогоднюю траву на своих огородах и дворовых территориях. Очаги пожаров, вызванные возгоранием сухой травы, опасны тем, что в сухую погоду огонь быстро распространяется и может добраться до жилых домов, а это влечет большую угрозу для жизни и здоровья людей. Мулдарты Денисы ныхӕстӕм гӕсгӕ зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕрвылбон дӕр дӕсгай хӕттытӕй фылдӕр ацӕуынц зынгсивӕрзт хуыссын кӕнынмӕ. Иууыл арӕхдӕр ӕххуысы фӕдыл бадзурынц Цхинвалы районӕй. Уым иууыл арӕхдӕр ӕрцӕуы зынгсивӕрзтытӕ. Зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хӕйттӕ активонӕй кусынц республикӕйы иннӕ районты дӕр. Уыдоны дӕр сарӕх сты зынгсивӕрзтытӕ. Для ликвидации вышеуказанных возгораний пожарно-спасательные части были вынуждены перейти на усиленный режим несения службы. Пожарными подразделениями были ликвидированы угрозы возгорания как частных домовладений, так и мусорного полигона в селении Квернет. Цӕнуд кӕрдӕг судзы уайтагъд ӕмӕ тӕссаг вӕййы алыварс ӕрдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ цӕстфӕныкъуылдмӕ арт бахӕццӕ вӕййы хӕдзӕрттӕм ӕмӕ мӕнгагъуыстытӕм, ӕмӕ уыдон дӕр схӕцынц. Кӕд ирвӕзынгӕнджытӕ цӕрджыты фӕфӕдзӕхсынц зынгсивӕрзтытӕ тӕссагдзинӕдты фӕдыл, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, ацы хъуыддаг бирӕтӕ мурмӕ дӕр нӕ дарынц. МЧС предупреждает, что выжигание травы на приусадебных участках без соблюдения требований пожарной безопасности влечет за собой как административную, так и уголовную ответственность. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады банысан кодтой, зӕгъгӕ, зынгсивӕрзтытӕй тӕссаг куы вӕййы, уӕд нӕй хус кӕрдӕг судзӕн. Уымӕ гӕсгӕ исты уӕлвӕткон уавӕр куы рцӕуы, уӕд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕвӕстиатӕй уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ бадзурын мӕнӕ ахӕм номырыл 112. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн рӕстӕгыл зынгсивӕрзты бынатмӕ ацӕуынӕн ӕмӕ куыд гӕнӕн ис, афтӕ тагъддӕр йӕ ахуыссын кӕнынӕн. Не мбӕстаг Богаты Денис ныр дӕргъвӕтин рӕстӕджы цӕры Колумбийы ӕмӕ архайы кофейы плантацитыл. Йӕ рауадзгӕ продукци ныронг ссарӕн уыд Мӕскуы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы сӕрмагонд дуканиты тӕрхджытыл. Ӕрӕджы та Цхинвалы аивадон галерея Алон хицауады Мадинӕ дӕр уӕймӕ равӕрдта не мбӕстаг амалиуӕггӕнӕджы рауадзгӕ кофейы алы хуызтӕ, кӕцыты хсӕн уӕлдай хъусдард йӕхимӕ здахы сӕрмагонд гӕрӕмбӕрц продукты номӕвӕрд «Нӕртон». Хуссар Ирыстонӕй ацӕугӕ Багаты Денис ныр 10 азы цӕры Колумбийы ӕмӕ кусы кофе ӕрзайын кӕныныл. Йӕ кофейы бӕлӕсты плантацитӕй ӕркӕны хъӕзныг тыллӕг ӕмӕ уадзы ӕппӕт дунейы дӕр зындгонд нуазинаджы хицӕн хуызтӕ. Денис у ӕнтыстджын, дуканитӕ бакодта Мӕскуы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы. Уырдӕм кофе ласынц комкоммӕ дӕр Колумбийӕ, Багаты Денисы плантацитӕй. В далеком 2015 году, насколько я сейчас помню, 24 мая, сел в самолет, ну и приземлился, как незнайка на Луне, в республике Колумбия. Так правильно ее называть, Южная Америка. Да, я знал, что это страна-производитель кофе высококачественного, мировой бренд. Но, собственно, ничего более я не знал о этой стране. Никогда я не перелетал через Атлантический океан, никогда не был в Южной Америке. И вот, чтобы познать, просто сел в самолет и потихоньку вот так развивался, познавал страну, культуру, ну и кофе, собственно, параллельно. Уникалон ӕрмӕджытӕ агурыны фӕстиуӕгӕн арт-галерея «Алон»-ы бындурӕвӕрӕг Уалыты Мадинӕ базонгӕ Багаты Денисимӕ. Сфӕнд кодтой гъӕдджын кофейӕ пайда кӕнын хъуамӕ сӕ бон уа Багаты Денисы райгуырӕн бӕстӕйы кофе уарзджытӕ дӕр. Ныр уникалон кофе самалгӕнӕн ис Цхинвалы дӕр. Совершенно неожиданно мы вышли на Дениса Багаева. То есть мы большие любители кофе с супругом, и неожиданно узнали о том, что есть такой наш земляк, выходец из Квайсы, вот, Денис Багаев. Сразу, конечно же, возникло желание что-то хорошее, если что-то хорошее есть где-то, надо его обязательно привезти сюда, в Южную Осетию. Вот. Таким образом мы с Денисом пообщались, мы решили, что будет очень неплохо, если мы в своей арт-галерее выделим ему какой-то уголочек. Уымӕй уӕлдай ма Багаты Денис сфӕнд кодта колумбиаг кофемӕ Хуссар Ирыстоны исты хай бафтауын ӕмӕ уадзын райдыдта сӕрмагонд кофе ахӕм номимӕ «Нӕртон», зӕгъгӕ. Недавно был новый урожай кофе, и Денис вывел новый сорт. Это лимитированная такая серия, эксклюзивная. И после общения мы решили все-таки в честь того, что он выходит отсюда, эту маленькую партию назвать в честь нашей маленькой Осетии, значит, символичным таким названием. И теперь это сорт, значит, называется «Колумбия Нартон». Колумбиаг кофе дарддӕр ма арт-галерея балхӕнӕн ис кофе сӕйраджыдӕр кӕм зайы, уыцы бӕстӕтӕй Бразили, Кубӕ, Кариб ӕмӕ индиаг кофе дӕр. Иумиаг сисгӕ арт-галерея алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у ӕцӕг ирон аивад фенын ӕмӕ йӕ тӕлмӕнтӕ банкъарын. Ис дзы зындгонд нывгӕнджыты уникалон куыстытӕ, стӕмхуыз дуртӕй ӕрмдӕсныты сувениртӕ, диабазӕй конд предметтӕ. Ис ма дзы Сирийы цӕрӕг ирӕтты куыстытӕ дӕр орнаментты хуызы. Нашей республики на данный момент является единственным арт-пространством, в котором наши гости республики, жители республики могут прийти, насладиться атмосферой, любоваться картинами наших знаменитых художников, ну и приобрести их. Арт-галерея бындурӕвӕрӕг хоны ӕцӕг аивадӕн аргъгӕнджытӕ, фадат сын уыдзӕн ирон нывгӕнджыты ӕмӕ ӕрмдӕсныты конд куыстытӕй ӕхцондзинад райсынӕн ӕмӕ не мбӕстаг лӕппу Багаты Денисы ӕркӕнгӕ ӕцӕг колумбиаг кофейы ад фенынӕн. Информацион рауагъды фӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.